Daniel Pirot Haranista, sa liwat mo mayong magturman sa inyo tanan-tanan. Yari naman kita mga dulo naman sa inyo sa pilat mga ampano sa pulong ng mga Ilonggo. Yari una natong nadulot sa inyo, hindi lang natong natugapadugayon para na medyo propasensya lang mo kung medyo na ulatrasan kita sa uwat 1 o 2 minutos. Yari ang unang ampanon nga nagatikulo hamiling tuta. Ang bumangkin na dala-dala sa dukhang na akong ginahila, subong man sa isang isitas, nagintang sa hamiling tuta. Ang tuta nga balas-balaso, kung tamnang gitnisitas ka mo, isitas kung hindi matatak, malumpaw malaya sa tuta mataka. Isitas kung siya ang layanan, alay ng samtakit pusoon, magasingkit na iyapaw palaka, mahamulak ka nagit sa akin. Kung mag-antos man lang ako na magsakripikar bangod lang sa iyo, mas bali pa na lang na matulak at pagkatapunan sa hamiling tuta. Yari ako sa ilog at pula, napalanggan kay umasinta pa, talupang gaman kakalukuyan, iningakong kailungan dughan, kung mahimo at tagising piling, ang pag-antos ko adlaw kag gabi, kay ikaw gid lang ang kalipay, singkasing ko nga nagapanghay-hay. Ang bumangkin na dala-dala, nasa dukhan na akong ginahila, subong man sa isang isitas, nagkintanong sa hamiling tuta. Ang tuta nga balas-balaso, kung tamnang gitnisitas ka mo, misitas kung hindi magtatak, malumpaw malaya sa tuta mataka. Misitas kung siya ang layanan, angay man sa takip pusoon, magasingkit ay apaw palangga,
ka nakit sa ako. Kung mag-antos man lang ako, nga magsakrifikar pangod lang sa imo. Mas bali pa na lang nga matulakan pagkatapunan sa habiling duha. Yari ako sa inugabulan, kapalanggap kahigong masintampan, sa lupang kaman kakaluuyan. Iningakon ka ilong nga dugha, kung mahimo at kagising pili. Ang pag-antos ko adlaw kagabi, kay ikaw gid lang ang kalipay. Singkasing ko nga nagapangayhay, kay ikaw gid lang ang kalipay. Singkasing ko nga nagapangayhay. Mga ambahanon nga una-una itong dulot sa inyo, nagtigulo ang hamiling duta. No? Diyari pagid, no? Dila, isa pagid ni ambahanon para gid sa inyo nagtigulo, no? Badlit sang pala. Hintip kong napaghigugman, kinsalit ko sa inosing lubos. Apang ang imo lamang kinbalos, masulog na luha. Apong ginaantos, kanubon lang sa pagpalangga, kag hinalit mo nga pag-alila, kay hinali ikaw nga nadulang ginbilin mo ako. Sa lawag sang dagha, antoson ko, kung ano matangkan, kung paglit man, sining kapalaran. Isalig ko na lang sa kahitaasan, kay siyang makahusga. Sang dapat silutan, kung badlit man sining padat na ko, nga mag-antos ining palatya ko. Anasun ko ang kaugalingon, patuloy lang tagna, sang makakagahu. Iya ilang
imong kaliktan. Pagkausuyon kong malawig na dalan kag pangitaan ka. Sa kahimayan kanukon lang sa pagtalaka, kag hingalit mo nga pangalila, kay hinali ikaw nga natulag impilit mo ako sa lawag sang taghan. Antoson ko kung ano matangtan, kung paglit man sining kapalaran, isalig ko na lang sa kahitaasan kay siya magahusga. Sang dapat silutan, kung patlit man sining palad naton, nga matantos ining balatya ko, hanason ko ang tiyak kung imong kaligtilan, kung imong kaligtan. Pagkausuyon kong malawig nga dalan kag pangitaan ka. Sa kahimayan pagkausuyon kong malawig nga dalan kag pangitaan ka. Sa kahimayan Okay, no? May nano ang gindulot natin sa inyong mga bano, no? Na nag-artikulo, paglit pala kung natin na, amiling tuta, no? Para hindi na sa tanan-tanan natin mga nag-support sa ito, no? Labi na gid, no? Ang kalain-lain ng mga nasyon dra. Labi na gid sa kay Ma'am Mary Cabargayara sa ita, no? Ma'am, salamat, no? Sa imo galing na ginakuan sa ato, nagkatabuling gid, no? Sa ato, no? Sa pagkuan sa atong anak, no? Madamo gid salamat sa inyo. Kasubukan sa Cabargayara sa inyo. Salamat sa inyo. Tagay, para sa kay sa kaya pagbubutan na yung sa kay Ma'am Jima Moneva na founder sa Old But Old Fritz, no? Ngayon ito lang. Labi na gid sa kay Ma'am Health Chances, no? Mayara sa Bangkok, no? Sa kaga especially na gid, no? Sa ako, no? Mga nag-support gid sa aton. Si Toto Edward Rivera, no? Mayara sa Canada, to ngayong utol na sila. Antes na kita na mag-apadayo, no? Magdulong sa pila ka mga banon. Yari naman na lang pila ka mga shout out ikan sa to ng mga kauturan. Yeah. Shout out sa sisintay sa nga nagalantaw sa buong na yung udto. Happy watching. Pwede po mag-request yung pobre hambal ni Yan R. Pobre. Shout out sa kay AFC Kenzo Channel, happy watching. Sa kay Hedgie. Mayad nga hapon tayo pero request ako pis-pis nga Darna niyo. Salamat tayo pero tambal ni Mary Jane Sampilo. Pis-pis nga ang Darna niyo.
Dugay na mga saguna pa ng mga kanta. Pero sige lang. Lugar sa pangkaro, pispis nga darna. Kung ano, pag-uwi sa pispis lagi. Shout out sa kay Rani Clemente. Happy watching. Ag sa kay Robin Pabiona. Happy watching. Mayong hapon po tayo pero at kamusta sa tanan habal ni Joe F. Fondo. Ag shout out sa kay Rudy Mendiola. Happy watching. Pabati po ng belated happy birthday sa kay Tita Nilda Alintahan sa Sampul, San Jose del Monte, Bulacan. More power po hambal ni Joe E. Fondo. Thank you, Red, no? Sa gusto pa mag-request kang magpa-shoutout, comment lang. Shoutout sa kay Nestor Plaza. Lihog pag share sa aton live. Thank you sa nagalantaw sa buong 94. Okay na? Okay na, kaya ginapangabay na doon na medyo nalipatan ko na hindi taning ang panon pero medyo may mga lyrics ng mga kalaglawan. Kaya ginapangabay, no? Idulot na to sa ining pobre. Ining pobre nga makalulukoy, guris na'y ang bayog, guris na'y ang puroy. Sa adlaw paggabi man tinerlang mo, kung ginamos palingat di makahulog. Payag kung ako ba akong kimapuyan, uyupon sa hangin halos daw pukan. Uslot iya sa loob wala sing hagdanan, tagay ko nga marmol wala pa makuman. Makaluluoy gid na akong sitwasyon, wala sing sapatos sing tiil na ko. Mainit nga dala ng aglap nga bakal ng akong Adidas kinulam sa iban. Wala ako kwarta sa adlaw nga tangan, nalibuhon sa bunsa magtimbang. Makaluloy kita po nga nilalang pinsyon na atrasar sa iyong isbitiran. Wala ako kwarta sa adlaw nga tanan, bilog nga bukod sa busa magtimbang. Makaluloy kita ko nga nilalang pinsyon na atrasar sa USB Kinahanglan kay ti ginapangabay dugay na ning mga ambanon nga ato na pangkaligtagutan no kay ti ginapangabay okay dulot ato sa inyo para gid sa nagpangabay yari pa kitang nagpangabay sa nga pispis kinong adak na kay sanglit kaya hindi ta kasaulo kaya no pispis na talaga sa una pa naman mga ambanon no pati araton sa kalay tatay no ganda nanay no nawigan kita na, jutay lang. Yari na lang ang kabuhi sa pispis para sa inyo. Isang wala sing nagat
sa pusay nagikan sa dalayong naili may kahulubsan kaangay sa tubig nga may kahulubsan nga kung kabuhi diri sa kalibutan sandig sa pagbuot sang kahita asa nga ang paghidain mga lakap sa Tuhan kaangay sang tubig nga may kahulusan ang atong kabuhi diri sa kalibutan sandig sa pagbuot sang kahita asa nga paghidain mga lakap sa dughan sandig sa pagbuot sang kahita asa nga paghidain mga lakap sa dughan. Okay no? Tiyara na, no? Nakadulong na kita sa inyo sa inyong ginapangabay, no? God bless. Instead sa mga pispis na darna, kabuhi sa pispis. Ang parehong lagi ang pispis, no? Okay no? Antes na makita magpadayon, no? Tiyari naman nanay ang pila ko mga shout-out. Tukion pa naman nanay. Para git sa tanan-tanan. Shout out sa 100 nga nagalantaw subong. Happy watching. Request ko no si Rolin gayo mali kang eclipse. Okay. Mayad ni adlaw idol pirot. God bless naman. Thank you again. At ang bal ni Charlie Whiskey baliling tay. Labihan pa ng baliling, hindi na atong kanta, no? Request ko na sa Star Plaza kang malakat ka nagali para sa tanan nga naka-live subong yung udto sa inyo tanan. No, mayong hapon sa inyo kag sa viewers nyo. Shoutout lang gali sa amon sa Taytay Rizal. Palihog na lang sambahanon. Pis-pis nga punay. Ambal ni Alvin Jersey Mona. Sir Mona. Kay Rudy Flag ni. Ambal niya mayong ogto lang da nung pirot. Shoutout sa kay Wilfredo Marshall Jr. Galantas ako sa Kulini Dalag Alimujan, Iloilo. Happy watching na sa mga taga Alimujan. Okay na. Shoutout sa 140 nga nagalantaw subong. Sa gusto magpa shoutout kag mag-request, comment lang. Naglihog pagid share sa aton live para doro kita ba ara na 222 viewers na kita. Thank you again, no? Welcome kamo sa amon live. Happy watching. Comment ka mo sa inyo nga i-request. Lola, di ang panang pinapangabay niya pispis na tunay ako. Lola, hindi ko na madagulog, diba? Kaya bago na ito na ginapangwa, no? Kung hindi na itong matawahatag ka sa karon, sa sunod galing, no? At least sa ulo ko lang ana yung mga ilulot na itong sinyo.
Yari gali, no? Itong, ano ka itong ambahan gina? Eclipse, no? Kagano ko ito? Eclipse, kagano ko? Oo, malakat ka na gali. Okay. Yari gali ang ambahan ng artikulo Eclipse. Kay
Okay, no? Yara, no? Ang imong aging pangabay, no? Ang nagatinglo, ikritsi. Yari pagit, ang ginapagabay gid ng bahanon na nagatinglo, malakat ka nagari. Malakat ka na galing, bayaan mo na ako, wala ka katulong, sang kahulog ka sa
no? Nadulong na to, no? Ito, ako na ninyo kita, no? Kaya ginakipot ninyo kita sa inyong mga ginapangabay, no? Sorry kid, no? Kaya sintumatan ni Guru ni Upong. Pirmi kita nagkabasa-basa tiya. Hindi ka madula. Isa, matrakataraw kita, no? Kaya, antes naman kita na magpadayo, no? Bali, buwan lang kanta siguro. Mabasa naman kita naman sa mga shout-out, gikan sa ato ng mga kauturan. Shout-out sa kay Blue Gray Backyard Game Foul Academy. Nasa kano, request sa kano kang kampo ni Ladio. Shoutout sa kay Berings, galantaw sa namin. North America, Europe, Asia, Africa, South America, welcome. Request ko na si Alvin Jason muna kang kabudlay gid. Shoutout sa Gayumali family from Nueva Valencia, Guimaras, sa ni Rolin Gayumali. Happy watching na sa mga taga Guimaras. Thank you again, no? Sa mga taga-Gimaras na, no? Mayong hapon na sa inyo. Shoutout sa kay Ram Ira, galantaw sa subong sa may Australia. Happy watching. Hambalya, kasubo man sang kanta. Hambalya. Amo kita, no? Kaya magkulang kita nalupusan. Shoutout sa kay Jonathan Gayondato. Mayo gid nga adlaw sa imong idol pero request ako sang gugma. Salamat idol. God bless sa ni Roy Otria 2024. Shoutout sa kay Jeneline Maaba, pwede maka-request. Kung makakaya, makanta pa na request mo pa. Kung hindi natin, sunod naman Domingo kita makita ay. Ano ang request na? Wal pa man sa ka, pabugnaw ang lasang. Ang bal ni Rolin kayo malita na. Shoutout sa kay Tatay Tonyo, happy watching. Kag sa kay Roger Padios. Shoutout sa kay Ka-Operator Vlog, happy watching. Kag shoutout man sa kay Dora, hello Tatay Pirtabalya. Perhinyo, idol Pirot. Paborito ko, may collab TV. Okay na? Okay na. Okay na una. Tamo. Lipat ako. Ang kampo nila Diyo. Oo, kampo nila Diyo. Tapos, pabudlaygit, no? Ano pag itang isa? Yung teklas ako, diretso ko lang karon. Gugma? Oo, sige. Ipaliyog lang ko dahil sulat siguro para hindi pumakuha, no? Ay pasunod lang din para mag-upos lang ko tatagulong sila. Sige, sige. Dahil kasilingkutan yung kaduan ng kanta, puti ano ka lang. Direkta ko lang. Ipaliyog lang ko dahil sulat. Kabudlaygid. Yari ang kampo nila Diyo, kabudlaygid, kagugma, no? Ang nasunod karon. Yari.
mayara ka sa salpuhan, hindi guys tesuhan, kung mata saray na kung madumduman, pupupuk na ugangan, daw malupok na tundukhan. Tungod sang pagpilitin siya sang bayaw nga pirot, dughan ko kapulo niya ako. Tutangan pamangganit sang biras kumasungit, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga ang puson, asawa ko nga hapon, hanggang kay stilti na ako. Kaput lagi, nang ikakumpra. Kung wala kang makatapos ang pag-eskwela, kaput lagi kung wala kasing diploma, kuya makigsingkong sa di karira. Isang-isa pa ikaw katalintado, kung kupos lang kakulang sa hibal mo, hindi kakit masiplatan sa gobyerno. Kapag nagkit hindi kasing titulado, kapag nagkit kabuti nga pigado. Kung wala sing regular na trabaho, unang pangita na sandit lang sa pamugo, haluson ganit nakabakal sang pagkaon. Mga anak, tanong gig sa panuntuman, hindi nga kung tutay lamang nga panugyan. Pagtuon, hindi git pagpabayaan, tandang kitang paghimatas ang kinikanan. Ugma, ugmang pagkapilit mo, inalay ang pagtubo sa tabi-pusoon. Subong sa isitas, nga wala sing pagkalayo, unang pagbatid ng matitigon. Matamo singalagyan, mayara nga masiot, mayara nga makawan. Dili natin mapa
Okay na? Kaya siling ko na, no? Siling buwan na kaya natin kakanta, no? Sige, imo ko lang apat, ritso, no? Kaya para kita sa inyo tanan-tanan, kaya wala na kita sa time, no? Kaya nilaktan ako, no? Hindi lang alay kita kutok, tug-tug naman sa masulod na Domingo, sa itong channel, pero haranista, no? Hindi paano? Palihog pag-share sa iba, no? Kung gusto magpamati wala sa mga Ilonggo ng mga ambanon, no? Diri na lang sila mamating sa atong channel, pero haranista. Kaya nakahimos gid ang inyo nga alagad, no? Nga himo sa mga ambahanon ng mga Ilonggo para gid nga magalingaw sa aton nga mga kaabyanan, labi na gid dira sa Lagwa, no? Sa nagkalain ng mga lugar, no? Gusto nato, no? Nga ipalutawon man ang aton kaugalingon ng mga lingwahe. Okay, madamo gid kasalamat kag mayong utulang sa inyo tanan-tanan. Tugtog naman sa kasunod nga Domingo.